Unali mawa wa pa August 3 la Sabata. Aliyense akukonzekera kuti akupita ku challenge. Aliyense asakudziwa kuti kwachitika chani usiku wapitawo. Pamene uthenga umafika mawa kuti kwachitika ngozi mtsikana wotchedwa Harriet Mkhoma amene atangochita graduation yake ku Mzuzu University imene imadziwika kuti Mzumi, wachita ngozi kuchimbiya ndipo wamwalira pamodzi ndi ena. Anthu anazizimuka chifukwa uyu ndi mtsikana amene dzulo lake anthu amamupanga congratulate, kumpasa maluwa, kumulimbikitsa komanso akusangalala. Monga mukuona muchithunzi, monga mukuona mukanema kuti mtsikana uyu akusangalala kuti lero ndapanga graduate, mzaka ali naye pamenepo akuonesera Umewa chimwemwe chako ndi chotani? Chimwemwe chako ndi chotani tsiku la lero? Chimwemwe chako ndi chotani tsiku la lero? Ai, sonunga kupusa ngati mesho waya. Ai. Ed. Final Ed. Wow. zopsa kuno sadadziwa kunena kuti maola ena amene akudzawo dziko litembenuka. Mtsikana yemwe amene amalandira maluwa, mauthenga abwino ompanga congratulate, atatha kuphunzira ku Mzuzu University. Ino ambiri amene mwapitapo ku school mukudziwa amene school imavutira, ndipo nthawi zambiri kuti upange graduate kaunali ndi mabilu amakufunsa kuti upereke zonsezo. Mtsikana amene anagwira zonse, anapanga chilichonse kuti wapanga graduate. Monga tikunena verse Mlaliki chapter 9 verse 10 akufotokoza kuti chilichonse chimene mkono wako uchipeza ugwire ndi mphamvu zako zonse, chifukwa kumene ukupitako kuimfa kulibe kuganizira, kulibe kukumbukiridwa, kulibe nzeru. Amayi ndi abambo, mtsikana uyu anapanga chilichonse kuti apange graduate. Family yake inapanga sacrifice. Ndilole ipereke kupepesa kwanga kwa bambo Gama komanso mwana wawo amene asiya wa zaka 7, Ambuye akutonthoze. Komanso onse akubanja ndi ampingo ndi ena onse amene takhuzidwa chifukwa cha imfa imene. Tipilile mu mavuto, tipilile mu mavuto, Komano mukudziwa kunena kuti mtsikana amene chimene tapangira program imene yapadera anali mmodzi mwa Malawian Adventist musicians amene sanangokhala woyimba, koma iye anasanduka icon ya gulu limeneli. Kulikonse kumene amapita anthu amamusatira kuti akamuone kuti kodi Harriet akatsogolera bwanji. Anali mtsikana amene anali wa talent. Mu tsiku la lero ndi tsiku limene sitinabwere kuti tizalire, kulira tikulirabe, komano mwa njira yapadera tikunena kuti leroli we want to celebrate her life. Tufuna timuyamike Mulungu pa moyo umene iye adamupasa kuchokera mu March 1991, kuchokera March 18, 1991 kuzafika pa August 3, 2024. Mtsikana uyu wamwalira adakali waung'ono zaka 33. Nkumafunso nkukhala nawo ambiri kuti Ambuye mwaloleranji. Koma ife tikudziwa kunena kuti zilipo zinthu zina sitizazimvesesa bwino mpaka tizafike kumwamba. Sitingathe kumvesa kuti kodi ndi chifukwa chani Mulungu adalola kuti Harriet moyo wake uthe motere. Ndi chifukwa chani track manager idaloledwa kuti yafa ndi kuyima pa nsewu
nthawi yonena kuti no Harriet yaduse tingathe kukhala ndi mafunso ambiri kulipanga blame boma likwenaso kutenga udindo chifukwa sizoona kunena kuti truck izifa pansewu ndikumangoyima kumeneko umachitika ngozi zambiri chifukwa chosasamala. Ndikukhulupirira kuti ngozi imeneyi ithandizanso kuti no a road safety apange kanthu kena fa ngozi imeneyi inali yopeweka. Komano ngakhale tingakambe zambiri moyo wa Harriet sitinawo lero ayi. Iyeyo wagona sakudziwa china chilichonse. Koma ife amene tili ndi moyo lero tifuna tithokoze Mulungu wakumwamba kunena kuti ngakhale tu Harriet wagona, Satana amaona ngati kuti wagonjesa, komano Mulungu ayipange imfa ya Harriet kuti ithandizire gulu la Philadelphia Sinners kuti likhale la mphamvu kuposa kale. Chifukwa apa aona mmene moyo wa munthu umatha kusinthira, kuti anali pa graduation kulandira mawuwa, komano posachedwa taona kunena kuti Monday lapitalo Harriet wakayikidwa m'manda, ndipo maluwa amene iyeyo amalandira ngati pa graduation program yonse kusinthika, maluwa amenewo akayikidwa pa manda ake. Ifake wina anafotokoza kunena kuti moyo wathu umene ifeyo timakhala uli wosapanganika. Life is very unpredictable. Lero ndingathe kukhalapo mawa palibe. Kodi ife timachita bwanji ndi nthawi yathu? Chifukwa chake wina anafunsa kuti kodi inuyo munakadziwa kuti leroli ndi tsiku langa lomaliza, munakachita zinthu zotani? Munakapita kukaona anthu otani? Munakachezesa anthu otani? Munakachita zinthu zina mosiyana motani? If today was your last day, munakasankha kunena kuti mupitirize zimene mukupangazo? Harriet monse amachoka ku Mzuzu kubwerera ku Blantyre, kubwerera ku Machinga, kumene iye anali ndi chimwemwe kuti tsopano ngati mphunzitsi ali ndi degree moyo wake ukasinthika. Sadadziwe za moyo wake. Koma ndifuna ndithokoze chinthu chimodzi, kuti Harriet adapanga chisankho chopambana. She chose Jesus as a personal savior. Anamusankha Yesu ukakhala ambuye wa moyo wake. She chose Jesus as her redeemer. Anamusankha Yesu ukakhala muomboli wake. Anamusankha Yesu to be her shepherd, iyeyo womutsogolera. Ndifake imfa ya Harriet ngakhale tikulira, koma sitikulira ngati anthu opanda chiyembekezo ayi, chifukwa tikudziwa kunena kuti posachedwa Yesu akubwera, ndipo pamene lipenga lizalira lizakumana nawe Harriet mfumu. Amanena kuti imfa ikachitika kuti ifeyo tidziwe zambiri za munthu. Ineyo Harriet ndakhala ndikumuona akuyimba magulu osiyanasiyana, monga mmodzi amene ndimakondwera ndi kulimbikisa za mayimbidwe a Seventh Adventist ku Malawi, mayimbidwe kuti apambane, komanso kulimbikisa machechi ndi anthu osiyanasiyana kuti noti alimbikise ndi kuwapasa chithandizo choyenera kuti magulu osiyanasiyana atukuke. Ndakhala ndikumuona Harriet ndi gulu lake akupita kosiyanasiyana kukapanga zilinganizo zawo, ndipo ndamuona ngakhale ndili ku Malawi akuyimba malo osiyanasiyana mogwirizana ndi magulu ambiri. Harriet pamodzi ndi Philadelphia linali gulu limodzi limene limapanga collaborate ndi magulu ena. Zimezi zimakhala zinthu zofunika kwambiri. Yaonapo ino akuyimba ndi Mayi Maseya, chifukwa chake ena ambiri aife sitinadabwisidwe kuona Mayi Maseya akuyimba nyimbo zawo ku maliro, komanso akutchulidwa pafupi chifukwa cha imfa imeneyi. Ndi ubale imene Harriet ndi gulu la Philadelphia anapanga ndi Mayi Maseya, komanso Dr. Mpinganjira, ameneno m'misonkhano yambiri akapita ku chigawo cha kumangochi, gulu limeneli limakhala pafupi ndi Dr. Mpinganjira, komanso Mayi Florence Maseya amene ndi music evangelist, kulalikira uthenga. Choro imfa iyi yaliza anthu ambiri. Ndifake tsiku la lero tufuna tilimbikise oyimba onse kuti imfa iyi mwalo moti ife tilire,
tiyeni tipase chinthu china kunena kuti kodi ife tikamayimba tikamapanga matripi athu kapena timadziwa kunena kuti siku lina tizafa, timayimba tili serious. Ndifakati mu tsiku la lero ndikuyitanani kunena kuti tiyeni timvesere maumboni a anthu amene anakhala naye pafupi maka mu nthawi yoyimba a Philadelphia Singers, amene musabata imeneyi takhala tikucheza nawo ndicho linga kuti atifotokozere kunena kuti kodi iwowo azamkumbukira bwanji Harriet, ndipo kodi kuchoka kwa Harriet kupangisa bwanji gulu lawo kunena kuti lipambane. Pa chimenechi ndicho linga cha programu kuti tiyalimbikise, komanso tilimbikise magulu ena. Mwina nthawi zina tikamayimba timangoona ngati nzamasewera, koma ndi leroli tisisimusidwa ndi nyimbo za mtengo wapatali zimene Harriet anali wotsogolera. Muli nyimbo zambiri zimene titagawane, chotero takhala ni pomwepo tauzeni anthu ena kuti tikhale nawo limodzi mu programu imene ya Hymns of Hope Malawi edition, imene mutu wake ndionena kuti chilichonse chimene mkono wako wachipeza chigwirise. Whatever your hand findeth, hold it fast. Chimene wagwira usachitaye, usasewere nawo. Kaiwe umayimba, kaiwe umalalika, kaiwe umaphunzitsa, chigwire mopambana. Bola chimene wagwiracho ngati chili chimene Mulungu wakupasa kuti ugwire. Chifukwa alipo ambiri leroli agwirisa pa zolakwika, koma odala monga Harriet amene anasankha kumutumikira Yehova Mulungu wake. Pambali pokhala mphunzitsi anali muyimbi amene walalikira ndi kusisimusa anthu ambiri. Tapanga ni share video imene, komanso tauzeni anthu ena kunena kuti adziwe za programu imene. Foko ufika kumapeto tifuna tonse tisisimuke, ndipo imfa imene itisije moyo wathu. Amene Imvani tano ya Yobu, wakala nzikola uzi, chuma chake chinaonongeka, ana mwalila. Yobu nabirira, Nabirira mu mavuto, zilonda tupilose, kuyambira kutera kumabasi. nabirira mu mavuto, Anake kumwalira, chuma chose china, komanda nabirira. nabirira mu mavuto, Ziweto zake kufa, Yobu nabirira, nabirira mu mavuto, mkazake namuuza, Yobu tunamuona, nabirira mu mavuto, Yobu nabirira, nabirira. nabirira mu mavuto, oh nabirira, amene tikupita mkati mwa programu imene ya Hymns of Hope Malawi edition, imene mu tsiku la lero tikufuna kupanga celebrate the beautiful life imene Harriet Homa, amene anali lead vocalist wa Philadelphia Singers ya ku Ulongwe mu chigawo cha Liwonde cha Seventh-day Adventist. Mu tsiku la lero ndifuna ndifotokoze kunena kuti imfa ya Harriet yaliza anthu ambiri osiyanasiyana. Munthu woyambirira amene ndikufuna timve mu tsiku la lero umboni wake, amene adazizimuka nayo imfa imene ni Dr. Sospen Mfumu, amene anatumikira ku Malawi ngati abusa pakana ku division napita ku General Conference, amene anakatumikira ngati wachiwiri wa Children's Ministry Director ku General Conference. Panopa ndi opuma ali ku Malawi. Tatini timve kuti kodi akufotokoza zotani za Harriet Homa. Unali kummawa wa August 3 mmene uthenga unangomwazika m'Malawi, makamaka
wanthu oyimba pomva za ngozi yomwe idachitika pa Chimbiya m'boma la Dedza. Akuti mayi Harriet Mkhoma, lead vocalist wa gulu la Philadelphia la ku Ulongwe, wamwalira pa ngozi ya galimoto. Amachoka ku graduation ku Muzuni. Mitima yathu yonse idazizidwa. Munthu watha maphunziro ake, komanso a very powerful singer is gone. Ithokoze kwambiri Pastor Victor Kaula amene apanga dedicate program yawo yonse kukumbukira malemu mayi Harriet Mkhoma. Nyimbo zawo zotonthoza tonse zititonthoze, komanso apa banja. Abale anga, tukhala mnthawi zoopsa, tikhale wokonzeka, komanso titsitsimutsidwe ndi nyimbo izi za malemu mayi Harriet Mkhoma. Mulungu akudalitseni, akutonthozeni. Tinataka kumva Dr. Mfumu posatana nawo tufuna timve Emile Mwale. Emile Mwale ni mchemwali wamkulu wa Harriet Mkhoma amene mugululi. Emile Mwale ni music director mwachidule MD. Uyuyu anali mchemwali wake wang'ono amene imfa imeneyi yakuza kwambiri pepani mayi Mwale. Koma tatiyeni timve uthenga wawo kuti kodi mayiwa amukumbukira bwanji mchemwali wawo. Ine ndine Emile Mwale ni Mauka. Ndine MD wa musical director wa group ya Philadelphia. Koma ineyo I'm very shocked chifukwa cha imfa ya Harriet was a pillar in Philadelphia chifukwa anali vocalist wa gululi. Ineyo ngati MD sinimavutika kuphunzitsa nyimbo komanso kuti agwire kumuuza kuti upange ichi ndi ichi, sinimavutikana naye. Sindikutanthauza kuti ena amene alipo samamva kamene samachita bwino, ndochita bwinonso kwambiri, koma Harriet had a special gift and dziko likhoza kuchita umboni. Ine ndikulira kwambiri komanso ndafika kwa Harriet iso anali kupanga despite kuti anali member of group ya Philadelphia. Ndakulira ku family yawo, was a cousin biologically. Kumanu ineyo ifunda kwa family yawo bosa babado anaja ankulanga na mtenga natitenga kalikali mpaka anaja kukula. Ineso ndikukula ndikufika kukwatiwa anaja manena kuti ni mchemwali wawo ngati festival wawo. Ine ndikulira ndikungofuna God's intervention ima prayers yanu ndipempherera Philadelphia kuti antupetilimbe komanso ndilimbe kuti tikutize kuimba Philadelphia, feeling which Philadelphia is down and pano kweli pansi kuti thandizire kupemphera kuti tilimbe tikhale ndi courage mpaso kutsogolo ndi kupitirira legacy imene Harriet waisiya. Amen. Posatana nawo amene akuliso ndi umboni ndi munthu amene anakhala nawo pafupi, amene ndi Stewart Mwale. Stewart Mwale ndi amunawo amayi Emile Mwale AMD, amene mtsikana womwalirayo akumutchula kunena kuti ndinamutenga ngati mwana wanga chifukwa amene ndinakwatira chemwali wake wakula nyumba mwanga. Ndetamverani monga mmene wakufotokozera kuti kodi azamukumbukira bwanji. Ine ndi Stewart Mwale, ndidamudziwa Harriet akadali wang'ono kwambiri chifukwa ndidakwatira banja la kwawo. Ndidakwatira cousin wake kapena kuti sister wake chifukwa dakulira limodzi m'nyumba mwake. Mjumba mwawo ndinamudziwa Harriet ngati tsikana amene amatenga challenge, samaopa kutenga challenge ina iliyonse. She was a challenger. Pakakhala pali nyimbo akatiphunzitsa music director amene ali mkazi wanga
amene sana sister wake atamutumizira kuti pano ndifuna kukubira nyimbo iyi kuti tikaiphunzitsa kumfuta. Imaoneka kuti yovuta kumene akangoti wayigwira mikhali gulosera kulavira. Ikangokhala kuti nyimbo imeneyo Elliot akuchita nayo struggle kuti makhala kuti kugasa. Maye akangogwira nyimbo zambiri basi makhala kuti iye wagwira ndi kuti oto aimtia kutenga tena mastabalizo singati basi makhala kamalizitsa. Kuti kizamumisa chipoda matenga machallenges. Akamuza kuti pange ichi panga ndifuna pange ma demonstrations awawa kuti nyimbo ioneke bwino. Mara chemwe sindita koma akangoti wakwanitsa zinthu chimpezo kuti zatheka zimwe ndipo zimakhala perfect. Kotero kuti tizamumisa kwambiri chifukwa kuti shiyo za challenge amatenga ndithu ma challenges udabwitsa. Gulu lathu limumisa kwambiri ndipo sindikuzoti tipanga motani Mulungu aona kuti ndamachitira kuti utumiki wako wa music kuti chifukwa chokuti iyeyo ndanali leading soprano ndamene amachita lead nyimbo zambiri. Akangomoza kuti nyimbo yupanga mpanga nyimbo yupanga amakwanitsa. This is zoti ngati pali wina samanga pangu akakwanitse malo mwakemo. We are just living kuti machokera sungozi yanga tiomwe zaka ziwiri zapitazo tinalo zasomemba wina amene amachita so lead mbali zina ndithu. Zinatitengera zaka ziwiri kuti tichite hero kana kangochita hero tunachita peak leo yusa kuchoka. Zoti Mulungu ali nthawi zake ndi zolinga zake zimene fesi tizidziwa. Mwano apanga njira zoti utumiki wake upitirire chafe. Otherwise loyi ndio futa kuti nichite hero. Koma Mulungu atithandize kuti ntchito iyi kupanga ntchito yake. Zomwe kwambiri. Thank you very much. Timsowa Yesu yo Timusowa Yesu kobosakale Antu akungu anawona Antu akufa anawuka Antu odwala anawatiza Timusowa Yesu kobosakale Yesu lelo kobosakale unamonde woopsayo tonsetigwirane manja Timusowa Yesu kobosakale Salankula analankula anawakuza mioyo yawo Timusowa Yesu kobosakale Yesu lelo kobosakale unamonde woopsayo tonsetigwirane manja Timusowa Yesu kobosakale Chivumbulutso timbazantawi yamasuzo irikudza osachera tetezo latu ndi Yesu ye Yesu lelo
sakale unamombe wopsayo tonse tikwirane manja timusowa Yesu koposaka Yesu lero koposakale unamombe wopsayo tonse tikwirane manja timusowa Yesu koposakale timsowa Yesu yo timusowa Yesu koposakale. Amayi apo pamene tikukamba za gulu limeneli tiyeni tikumbukire kunena kuti imfa iyi ya Harriet Homer siyo yamba kukhuza gulu limeneli. Mu chaka cha 2021 Payson Miles amene anangoyimba mgulu limeneli anachitanso ngozi, ndipo iyeyo anaferanso pa ngozi ya pansewu monga mmene Harriet omwalira. Tinayiona ngozi yake, anthu ambiri tinazizimuka. Ndi amene mu nyimbo imeneyi akuti ngusosa mbechete, amene wakupanga dramatize, amene wavala zovala ngati za chisilamuyo anamwalira. Ndiyeno nyimbo imeneyi imene kutonesera kuti imene ankayimba nthawi imene akuti ife tikudikira za mzinda wina, mzinda umene ukubwera kumwamba, umene ife tikazapita kumeneko tizapulumutsidwa. Sanadziwe kunena kuti imfa yake ikubwera posachedwa. Monga theme ya program imene mu Hymns of Hope Malawi edition tikunena kuti whatever your hand findeth, hold it fast. Chilichonse chimene dzanja lako lagwira uchigwirise. Nyamata uyu atatha kuimba nyimbo adapezeka una kuti no anamwalira. Chimodzimodzi Harriet anamwalira imfa yosayembekezeka yapangozi. Tamvesera nyimbo. Komano nyimbo yosatana naye ndi nyimbo imenenso inayimbidwa pokumbukira imfa ya Payson Miles, imene ndimayankhula ndi atsogoleri a gulu limene. Mr. Stewart Mwale amafotokoza kunena kuti mkazi wa malemu wa Miles, nyimbo imene zimavuta kuti ngakhale ayimbe nayo, ndipo amafika potuluka panopa ngakhale gulu linachira, koma ikangoyamba kuyimbidwa amakhuzidwa kwambiri chifukwa mwamuna wake amabwera m'maganizo mwake. Panopa gulu limachira, panopa gulu limapanga, komano Satana wabweresanso ngozi ina kulipanga reset gulu lija mkulira kuti. Koma ndifuna ndikupemphe na Philadelphia Singers, musagonje ayi, chifukwa Yesu ali nanu cholinga. Mungathe kuoneka mukuzunzika pano, koma Yehova ali nanu cholinga. Chotero tatiyeni timvesere nyimbo ziwiri. Imene yoyambirira ndi imene kuti ngusosa mbechete. Ndiye timuone mnyamatayo ali busy kupanga illustrate. Ndi nyimbo yosatana nayo akunena kuti odala ndi osambisidwa, osambisidwa mwazi wa Yesu Khristu, imene inayimbidwa. Odala ndi osambisidwa mwazi wa Yesu Khristu, imene inayimbidwa as a special tribute wa Payson Miles. Tiyeni timvesere nyimbo ziwiri zimenezi.
mafumu tizakuma mpweya wosiriza. Funso nkumati, kodi ineyo ndikamazamwalira, ineyo mpamene ndizafa ndili m'mandani, odala akufa. Tatiyeni tione monga mmene mayiyo anali ndi chisangalalo, osadziwa kuti maola kandi 10 kandi 12 kandi 15 akubwera akumana ndi ngozi muchimbiya ndipo moyo wake uthera. Ngachita bwino munakalingalira za moyo wanu, chifukwa ngati simuchita bwino tsiku lina tizamwalira titasiya anthu ena titayambana nawo kuti ndikambirana nawo mawu. Tsiku lathu lidaleka. Tatiyeni timvere anthu atatunso amene ali ndi maumboni a gulu limeneli la Philadelphia. Pamene tikumvesera maumboni atatu amenewo, tatiyeni timvere nyimbo zitatu. Ndifake zikhala zovuta gulu limeneli kuti akamuyiwale Heritage, chifukwa anali mmodzi amene amapanga gulu limeneli kuti likakhale lopambana. Koma ine ndili nacho chikhulupiriro kuti Mulungu yemweyo anapereka Heritage aperekanso munthu wina amene angapambanitse gulu limeneli kuti lipite patsogolo. Tiyeni timvere maumboni amenewa komanso nyimbo. Zina langa ndine Shadrack Maria, ndine mmodzi mwa munthu amene ndapulumuka mu ngozi imene yatenga m'bale wathu Harriet Nkoma. Harriet Nkoma wakhala ali mzanga kuchokera nthawi amafika ku Ulongo. Mwa zinthu zina ndinakhala m'bale pale ubale wake chifukwa anasankha kuti ndikapeleke mwenyewe. Harriet Nkoma ndagwira naye ntchito ofesi imodzi imene anandisiya ndikugwira ntchito kumudzi komanso ndinaimba kumudzi. Choncho Harriet Nkoma akhala kutithandiza maganizo komanso kumuthandiza kuti kuchitira zina za persona. Choncho ine amene Harriet Nkoma watisiya wakhala ali munthu amene amakugwira ntchito ngati sister wanga. Choncho ndinalira kwambiri chifukwa he has been there as my sister. Kutengera kuti ntchito yanga inali ngati vice chair wa gulu la Philadelphia, kuti zinthu zambiri ziyende mu gulu la Philadelphia, Harriet Nkoma watenga gawo lalikulu kwambiri. Ndi amene ma decision making amandithandizira, timatha kupereka chiganizo koma potengera kuti ine ndakhala kuti kuseri mine ndi Harriet Nkoma kwambiri, taona kuti chithandiza gulu kapena ayi. Choncho ndinalira kwambiri chifukwa chakupita kwa Harriet Nkoma. Philadelphia kuti ali ngati leading vocalist wa Philadelphia. Mulungu ndi amene amapereka konse imene amatenga. Choncho ndiye mwenso amene tingadikire kuti atikasese wina kuti atithandizira kuti gulu la Philadelphia lipite patsogolo. Koma kupita kwa Harriet Nkoma sikuti gulu la Philadelphia likhathirapo nayo. Ndizamkumbukira Harriet Nkoma chifukwa cha roho yake imene wakhala kuigwira kwa ineyo komanso ngati wa gulu la Philadelphia. Zikomo. Danieli
zidabuka panyanjapo, lombo zinayi zidatuluka panyanjapo. Sera mphamvu za maufumu wa dziko, sera mphamvu za utsogoleri wa mpingo, sera mphamvu za maufumu wa dziko, sera mphamvu za utsogoleri wa mpingo. Chilombo chomaliza kutuluka nyanja chinali ndi mphamvu kuposa zina zonse. Imodzi mwa nyanga yomwe inali nazo inali ndi pakamwa kope ngati ya munthu, inalankhula mwano kunyoza kumwamba. Uwu ndi ufumu wa Chiroma. Anali tsogoleri wa dziko komanso wa mpingo, dziko lonse lapansi. Anasintha sabata lachisanu ndi chiwiri kuyika la Sande loyamba pa Mulungu, kusintha ubatizo onyikidwa m'madzi kuyika ubatizo owazana pa mphumi. Anachita kuchotsa malamulo a Yehova. Izi ndizoopsa ndizochititsa mantha. Watu wakudziwa ogona wedzuka owerenga kalamaso, ikuzantawi watu wakudziwa ogona wedzuka ogona wedzuka ogona wedzuka owerenga kalamaso. Jina langa ndine Vitumbiko Mandira, member wa Philadelphia singing group. We are so sad to lose Harriet. I remember her as an exceptional and dedicated singer who was an integral part of our Philadelphia singing group. She stood out for her down-to-earth nature, her hard work, and quick learning ability. Her commitment to mastering new challenges, especially new songs, made her a standout performer. That's why a music director
Emile Mwale amagwisa kwambiri ntchito kuti zipanga lead out nyimbo zambiri. I'll miss her leadership in ensuring that all members attend training sessions. Also, she was a chairperson of social welfare. She made sure that everyone paid the monthly dues. I'll miss her a lot. I'll miss her voice. I'll miss her sense of humor. At the same time, I'll miss her leadership role in the group. Thank you so much. Kizimwandira mmozi wa oyimba after death ya Sing'anga. Ndimayimba soprano pamodzi ndi Harriet. Harriet anali munthu olimbikira kwambiri ndipo amalikonda bwino kwambiri. Kwina kulikonse kumene ayitanidwa Harriet amayesesa. Ngakhale zinthu zina zavuta amapeza njira kuyesesa kuti kumaloko apitepo. Ndipo Harriet anali fast trainer akaphunzira nyimbo za mayiwala.
pena munthu amene akuphunzisayo manoti ena amatha kuyiwala, mahedi samayiwala, amatikumbutsa kuti timadusa chonchi apa timadusa chonchi. Ndipo timusowa Harriet chifukwa manoti amene amadusa Harriet kuti inafe sitingakwanisi. Ndiye chifukwa chakupita kwake tidachisoni kwambiri, ndipo sitikudziwa kuti ngati gulu la Philadelphia tipanga bwanji. Chifukwa chaka chatha chomwechi taluzanso memba wina wa Philadelphia Bison Mailo. Ndiye mamemba ofunikira okhaokha ndi amene akupita. Sitikudziwa kuti gulu la Philadelphia tipanga bwanji. Ndipo tizamusowa Harriet ngati gulu. Tingopempha Mulungu atithandize kuti gulu limene lipitirire. Kwa pakali panopa kuwa kuti panga bwanji. Obiririza pamenepa timuona Harriet monga munthu amene anali munthu wochezeka komanso womasuka, amene anali wovomera kuti angathenso kupanga collaborate ndi magulu osiyanasiyana. Ndinamva umboni wina wonena kuti Harriet pali nyimbo ina imene ikubwera posachedwa adapanga nyimbo ziwiri ndi gulu la kulikhukula ku Blantyre, kumene iyeyo gulu la Angels Voice anapanga nawo collaborate pa nyimbo ziwiri zimene zikumpanga feature Harriet. Zomvetsa chisoni zonena kuti nyimbo zimene zizituluka Harriet akakona. Komano ndikufuna ndikuuze na mayi yako kunena kuti ndili ndi chidwi kuzamvesera nyimbo zimenezi. Nyimbo zimenezi ndikupemphera kunena kuti zizasisimuse anthu ambiri. Ichichi ndi mphamvu ya Chikhristu kuti pamene Mulungu atipasa moyo tigwire ndi mphamvu zathu zonse. Mlaliki chapter 9 verse 10 akunena kuti chilichonse chimene dzanja lako lichipeza uchigwire ndi mphamvu zako zonse. Kakumanda uli kupitako kulibe kugwira ntchito, kulibe nzeru, kulibe kukumbukirika. Harriet amene anali pa dziko lapansi anali mphunzitsi, anali ndi maudindo akubanja kwake, koma anazisanthula iyeyo kunena kuti ine ndikufuna nditumikire pambali pa gulu lake. Amatha kugwirizananso ndi magulu ku Blantyre kuonesa passion imene anali nayo. Ndiyeno mu nthawi imeneyi tikufuna kunena kuti timvere nyimbo imene akuyimba. Ndiyeno kuona zimenezi tikufuna timvere maumboniso atatu. Maumboni onsewa akuphera mphongo kunena kuti mtsikana amene watisiya, amene pano ali kumanda kudikira kubwera kwa chiwiri kwa Yesu Khristu, adasiya mbiri yabwino imene izakhale ya mphamvu za nyimbo za iye. Tatiyeni pamene tikumvesera timverenso nyimbo zitatu. Mwazima woimba kula Philadelphia. Harriet tidaziona 2017 time ine najoina gulu la Philadelphia. Anali munthu mmodzi olimbikira nkhani ya utchalichi komanso olimbikiranso ngakhale gulu. Tikanena nkhani ya kuchechi kupita kuchita maudindo osiyanasiyana, anali odalirika pa udindo onse, odalirika usogoleri wa mpingo, chilichonse anali munthu odalirika kwambiri. Tikanena nkhani ya kugulu analinso mmodzi mwa munthu odalirika kwambiri amugulu la Philadelphia. Sitinganene nkhani ya Philadelphia osatchula zina la Harriet chifukwa nyimbo zambiri amasogolera iyeyo. Nkhani ya soprano imadalira iyeyo. Kuchoka kwa iyeyo ndithu ndi chipsinjo kwambiri kudandaula tizamusowa Harriet. Gulu linazipereka kuti titumikire Mulungu nthawi zonse, kupalitsa uthenga wabwino kuti anthu amudziwe Yesu. Choncho ngakhale Harriet wachoka mwabe gulu limene alipite pasogolo. Timupempha Mulungu wakumwamba kuti atilimbikitse, atipase mphamvu zokuti tikwanise kutumikira popanda Harriet. Gap has been created and it's very difficult to be filled, but we ask God to intervene in our situation. Kuti choncho kuti tilimbike kutumikirabe ntchito ya Mulungu. Harriet tizamusowa ndithu nthawi zonse. Amen.
zoipa titawire kuti chikondi cha babale chikuzilala kuchangatana wina ndi nzake lelo kwavuta kusowa kolowera pita kwa neba sakutangiza pita kwa mtumiki sakutangiza tawira kumpingo sakutangiza ziko lilaipa. Elieti anali munthu wabwino kwambiri ndipo kuchoka kwake kwatisefe m'mavuto makamaka ife asapulano ndi munthu amene timamudalira kwambiri ndipo nyimbo zathu zonse amatsogolera ndi iye.
koma zonsezo tingosiya m'manja mwa Mulungu kuti atitsogolere komanso tipitirize kuyimba ngati mmene tinali ndi Harriet. Harriet Kosa Mukoma ndinamudziwa ngati woimba amene wakhala akutsogolera gulu la Philadelphia poimba mawu a soprano. Luso lake, chidwi chake, komanso kudzipereka kwake zinathandizira gulu la Philadelphia kupita chitsogolo kudzera mu kuimba. Nthawi zonse wakhala akulimbikitsana ndi anzake pamoyo wa kuthupi komanso kuuzimu. Ndidzamusowa Harriet Kosa Mukoma chifukwa cha luso lake la chilengedwe limene Mulungu wakumwamba anamudalitsa nalo. Ngakhale ngati gulu titalandira munthu wina kutsogolera
mawu ngati monga amene amachitira Harriet sangadzafanane ndi Harriet chifukwa choti Mulungu wakumwamba amatidalitsa ndi maluso osiyanasiyana. Chifukwa choti Mulungu wakumwamba anaziwala kuti zikwaniritsidwe, tikuti Mulungu wakumwamba yemweyo alandire ulemu. Amen. Kusamala komwe tilowelako wapambuyo adzakhala patsogolo gwiriza chomwe uli nacho kuti wina ngalande wapambuyo adzakhala patsogolo. Mapembero akalendi alelo kodabusa kupembera kunali chonchi mafoni mukachisi WhatsApp mameseji wapambuyo adzakhala patsogolo. Funza mapalibe akalendi alelo koda gogo mapalibe yanalichonchi anyamata kukwefula atsikana kuminula wapambuyo adzakhala patsogolo. Adzakhala patsogolo.
akufotokoza kunena kuti gulu limene linayamba mu chaka cha 2007 pamene bambo Stuart Mwale pamodzi ndi akazi wawo mayi Emily Mwale komanso bambo Richard Chitumba komanso Vitumbiko Chirwa ndi mkazi wake Barbara adayamba gulu limeneli. Ndipo kunabwera anthu ena osiyanasiyana, bambo Blade tsogolo kwake ndi pamene Harriet anajoina gulu limeneli. Kuchokera pamenepo gulu limene linakhala likukulabe kufika monga mmene tikuwaona akuyimba. Ngakhale anthu awa ena adasamuka, ena ali kubalaka, ena ali kulongwe, ena ali kuliwonde, malo osiyanasiyana, koma gulu limeneli likupitirirabe monga lochoka pa ulongwe. Zimene zikusonyeza dedication imene anthu amenewa ali nawo pakutumikira Mulungu wawo. Ndino gulu limeneli lili lokhusidwa kwambiri chifukwa chikudziwa kunena kuti Satana sakukondwera ayi kuti gulu limeneli likupambana. Ndi chifukwa mu nthawi ino tikufunanso timve maumboni omaliza. Harriet samukumbukira ngati munthu mmodzi amene anali ndi security leadership family ya Philadelphia. Ndi munthu amene almost 98% nyimbo za Philadelphia amasogolera ndiye uchayo. Anali ndi luso, anali ndi luntha, anali munthu osowa kucheza. Ndi munthu amene amaluzanisa mamemba a Philadelphia kwayika pamodzi. Harriet tizamusowa kwambiri, tizamulira kwambiri, maka imfa yake yambula munthu yoyipa kwambiri. Ngomusiya Mulungu akhale Mulungu koncho. Ngati gulu la Philadelphia tipitiliza pamene Harriet wasiyira kuyimba, tizayimba nyimbo zimene zidzalengeze kuti Yesu Khristu akubweranso posachedwa. Tidzayimba mofuula ndi misozi m'maso mwathu kulengeza za mwazi wake wa Khristu Yesu. Anatiphunzitsa Harriet kunena kuti pamene tili pa nyanja namondwe wavuta tilimbe mtima, tidzionera kuti no mwini wake Yesu Khristu tinaye momwemo. Harriet anatiphunzitsa kunena kuti tidzipirira mu nyengo yovuta kwambiri monga mmene anachitira Yobu. Tidzayimba ndi lipenga kufuula kulengeza za mwazi wake Yesu Khristu. Chuma chake chinaonongeka.
tipilile mu mavuto, tipilile, tipilile mu mavuto, tipilile, tipilile mu mavuto, tipilile, tipilile mu mavuto. Heri namudziwa pamene namba went up along. I think it was 2011 mene nafika kulongo komano just after close to 2 if not 3 years pamene namona nditaumaimba kuhewaye maso magowena ndena achayitsikana. Now it happened kuti ku Philadelphia inali one of the groups yomwe yankaimba, so chifukwa choti nafenso timakonda kuimba, especially ine nazayamba nawo kuimba ndithu. Wathandiza kwambiri ku Philadelphia chifukwa chena kuti akhala akutsogola nyimbo zosiyana-siyana komanso kulangiza maimbidwe. Ndikukhulupirira kuti Heri anangobadwa ndi luso. Mawu akamaimba suti amayira kuwuzidwa koma mwayekha amadziwa kuti ndikuyenera ndiyimbe chonchi. Timusowa kwambiri chifukwa replacement mulwamalo wanaoratikuda kwambiri. So ku Philadelphia ikuyenedwa kuti tsogozedwe ndi Ambuye kwambiri, otherwise Heri Nkhoma timusowa kwambiri. Sure ndithu. Number
Ine ndi Benson Lalama, music director wa Baraka Adventist Police Choir. Harriet Kosam kama ngoma wa Philadelphia Singers ni this year Saturday the 3 August nikida perform tizamukumbukira kwambiri izikiro zake nalisogolera bwino kuzoa organize zetu komanso as recommended by members of Philadelphia Singers. She was a lady who easily catch up kukwira ntchito kukwira masanga nyimbo wapusa nyimbo anyuma niliyonse. He was the first one to catch it, and that's why he became the lead vocalist for the group Philadelphia Singers. So tizamuswagambiri Harriet chifanya ntchito zake. He was so jovial, kucheza sekadwi na aliyense. I've met anthu ambiri akufotokoza za Harriet. Aliyense akugamba kuna kuti amaziwa kucheza ndi anthu. Zimene tikufuna kuti finally yonse tikuyena kuziwa khala mwina aliyense osanganira status, age or whatever. So akhale Philadelphia Singers. Mweyo you fill up the gap which has been left by Harriet. Dufuna ndikupemphera mind apa. Tiye ndipempherere gulu la Philadelphia kuti imfayi isawagawanisa. Komanso kuti Mulungu apereke talenti ina imene ingapitirize kupambanisa gulu limeneli. Komanso apereke kumvesesa kwa mwamuna wake amene mu nthawi ino sakumvesesa kunena kuti mkazi wake wapita wasala ndi mwana ena. Komanso kupepesa kumpingo kumene iwo amatumikira. Tikupempha kunena kuti Ambuye akudaliseni, munagwira naye ntchito bwino. Tiye tikalole kunena kuti imfa yake ikatipange ife kubwera chifupifupi ndi mtanda wa Yesu Khristu. Ambuye akudaliseni. Ndikukhulupirira kunena kuti inuyo muli nawo mapemphero. Ngati mukufuna kuti ino mulifunire gulu limene litabwino, talembani uthenga wanu pamenepo. Ngati muli ndi malangizo, mawu achitonthozo, talembani mu comment section. Wapempherera, wafunira zabwino. Komanso ena mwina muli ndi ma testimony amene mtsikana amene anakutumikirani, talembani mu comment section umboni wanu kuti kodi inu muzamkumbukira bwanji.